Na iBhayibheli lithi kule ndawo sifunda kuyo uElisha ebebona there was a notable woman owayekhona kwesasixeko saseShunem. Na iBhayibheli lithi kule ndawo sifunda kuyo uElisha ebethi xa efika eShunem ahambe ayongena kule ndlu yalo mfazi, because they invited him to come azospenda ixesha kunye nabo. Kanti ngeli xesha bebana bem-invita kweli khaya kukhona izidingo abanaso, ngoba lonke ixesha xa uThixo eza kusikelela uye ajonge uba yintoni ongayenza around you for you to get your blessing. Now iBhayibheli lithi when this woman yaseShunem ebona le ndoda inguElisha, he invited, uthi xa emdescribe uthi lo umntu abana edlula apha uchazela umyenakhe uthi noba izinto ziyathethwa, but this is a holy man of God. This is a holy man of God. Because a life in the other funda into yobana kubalulekile uba ukwazi uba nemehlo lomntu okhokheleyo uba ungubani. Usathana uyawayivala amehlo abantu so that they cannot see the connection of their destiny or breakthrough. Bangakwazi ukuzibona. Akhodwa ibuhlungu elifini tatumafilika xa uhamba nabantu but bangaboni abantu bohambo lwabo. Elifini lekumbona umuntu ohambo lwakho, because if you cannot see umuntu ohambo lwakho elifini awusoze ubheke ndawo. Amen. Na iBhayibheli lithi wambona uba this is a holy man of God. Wathi ndla wabona amadoda edlula apha, ndla wabona amadoda emisa intente eshumayela, but this man, this is a holy man of God. Wathi kumyeni wakhe wathi let us build an upper room for him, masimakhele igumbi eliphezulu. Kanti ngeli xesha atshoyo uattracta intsikelelo yakhe, because lo mfazi bekukhona into anganayo ebomini. Abantu abasilapha kukhona izinto ongenazo mna endinazo. That's why ebomini amaXhosa athi umuntu ngumuntu ngabantu. Ungakamdingi namhlanje kodwa kusasa uzamdinga, because izinto ongenazo ndinazo, endingenazo unazo wena. Wathi masibenzele igumbi eliphezulu. Na iBhayibheli lithi bamenzela igumbi eliphezulu yena nomyenakhe. Bathi xa bamenzela igumbi eliphezulu ithi bafaka isingqengqelo ngaphakathi, bafaka isibane ngaphakathi, bafaka netafile ngaphakathi. Zonke ezi zinto zinzame ababonileyo uba umuntu wakwaThixo kukhona into afuneka yenzele. Lo muntu banedlula lapho ufuneka simenzele into, ufuneka simenzele into so that ingomso lethu likwazi uba libe lihle. Na iBhayibheli lithi bathi sebemenzele. Indoda kaThixo yayinomkhonzi ogama linguGehazi. Na iBhayibheli lithi uGehazi njengoba wayeyi-servant kuElisha, uGehazi wayesoloko njalo ebhizi eququzelela uElisha so that izinto ezidingwa nguElisha uGehazi akwazi ukuzibona. Ngoba wonke uElisha uyawusoloko kukhona uGehazi osecane kwakhe, but ebomini uGehazi always appear as a servant. Gehazi always appear as a servant.
Mhlawumbe basuka kwi-New Testament besawuthi uGehazi always appear as a disciple. Uba besuka kwi-New Testament. But with Old Testament uvela as a servant uGehazi. Because it is important lonke ixesha when uGehazi ekhona angakhohlwa kwi-position uThixo ambizele kuyo. Because amandla okubonakala kukaGehazi axhomekeke kwintambiso engaphezu kuka-Elisha, so that uGehazi akwazi urecognize ekuhlaleni. uGehazi akakwazi ukurecognizewa uThixo engaphakamisanga u-Elisha qa. uGehazi engaqalanga waphakamisa u-Elisha. Ngamanye amazwi uGehazi uthi ukuze kwazi abonakale bishop kuqale uThixo amanifeste ebomini buka-Elisha. Akekho umqondiso ozophefonywa nguGehazi uThixo engakhange wanikeza imandate yomqondiso ku-Elisha. Wonke umqondiso ozovela uzawuvela because God has bestowed intambiso phezu koku-Elisha. Na iBhayibheli lithi nendoda ngexesha ehleliyo apha egumbini wabona uba lo muntu ebesakhela apha eligumbi liphezulu unesidingo. Unantona? Wabona ngemehlo likamoya uba apha ukhona ntoni isidingo kwelikhaya. Because inyaniso yilaba njengoba silapha into esibangela uba sibe lapha kobusuku izidingo zethu azifani. Sinesidingo esinazo, abanye izidingo zabo zizidingo zoba mabafumane ipromotion emisebenzini, abanye izidingo zabo zizidingo zoba bazibone bedrayiva imoto zamaphupha abo. Izidingo esinazo njengoba silapha azifani. Ifana namakhaya esisuka kuwo, amakhaya esizalwa kuwo nawo awafani. Ingxaki esihlangana nazo azifani. Kodwa namhlanje uThixo uzohlangana nengxaki yakho. Izinto bukathi ungakwazi ukuzenza, ndimva namhlanje uThixo esithi uzawuhlangana nazo ngentambiso ayibeke phezu kuka-Elisha. Wathi John mamela, sikhona isidingo apha kwelikhaya, and akukhona isidingo meaning that lo mfazi uyawakwazi ukusi-attracta intambiso so that sikwazi ukubhaqwa ezi zidingo zilapha ekhaya. Ithi iBhayibhile wathi xa u-Elisha ebona uba sikhona isidingo wathi khaniyondibizela lo mfazi. Why? Because uThixo izidingo zabo uzibonile namhlanje ebusuku. Kukhona izidingo uThixo azivayo kule ndawo. Abanye ifamily zabo zange zabanayo nemoto, but namhlanje uThixo azozidinga usibonile. Abanye ifamily zabo zange kwakhona nomuntu oyi-graduate, but namhlanje uThixo usibonile ezo zidingo ezo. Usibonile uThixo. Wathi bizana nomfazi, and iBhayibhile ithi wathi xa ebizwa wafika wamanga secala, wamanga secingweni, wamanga secangweni, because icango yindawo yongena neyophuma. Icango sonke singena ngala cango, siphinda siphuma kwangala cango. Kunjalo naxa uSathana efuna ukudestroya impilo yabantu, uzisa ucango, uvula ucango lwe-friends ezirongo eziza ku-influencer ungaliboni iphupha lakho. But elifini bonke abantu abavulelekela icango babasondele kuwo. Namhlanje ndizothi you need to be careful. Uyabajonga uba luhlobo labantu olunjani olu, because not everyone is around you uzile uzokwakha impilo yakho. There are people around you are coming to destroy impilo yakho. But uThixo ngumthandazo wethu ebusuku uba makabatyhile abantu abanjalo elifini yakho. Makabatyhile uThixo. Ithi makabatyhile uThixo abantu abangalunganga empilweni yakho.
Because a life in awubadingi abantu abasoloko behleli ngendaba zicawa. Awubadingi abantu abasoloko behleli ngamagama abantu elokishini. Awubadingi abantu abasoloko bediscussa izinto ezilow elifini. Wena kahle kahle ungumuntu onevision ephakamileyo. Ubomi obu bakho, you need to discuss izinto ezikwilevel ephezulu. Suka abantu abasoloko bebhaka impazamo zabanye abantu. Uyazi uba once usoloko uhleli nabantu abanjalo elifini awubheki indawo. Once usoloko uhleli nabantu abasoloko bekhangela impazamo zabanye abantu, you must know uba elifini akukho apho uya khona. Elifini udinga abantu mayingapheli 15 minutes kungaxoxwanga ngebusiness ideas. Mayingapheli 15 minutes kungaxoxwanga uba yintoni esingayenza uba ube ngcono ebomini bethu. Mayingapheli 15 minutes kungadiscusswanga uba endlini kaThixo singenza ntoni na khona ukuze kube khona umahluko. Ndingathethanga into ezilungileyo ebomini bam. Mayingapheli imizuzu ndingathethanga izinto ezizobakha ubomi bam. In the name of Jesus. Amen. Wathetha lo mfazi wathi wama ngasecangweni. Ithi Bible uElisha wathetha noGehazi. Wathi Gehazi thetha naye uba lo mfazi singamenzela ntoni na. Ngoba lonke ixesha Gehazi kufuneka ube ready uba uThixo xa eza kusebenzisa uyawusoloko qho ephakamisa uElisha phambi kwakho. Akwathetha uElisha but uElisha unikeza umyalelo uGehazi. Uthi Gehazi thetha nalo mfazi as a servant uba singamenzela ntoni na. Waxakana nento umfazi. Yabo njengoba silapha njengoba nishumayela kufuneka sithi sithandaza ube sowuyazi uba uThixo ufuna kwenzele ntoni na. Naka sithi sithandaza ube uThixo umazi uba ufuna akwenzele ntoni ebomini. Because akhonto imbi bazalwane ingathi ngumuntu ongazazi noba uyehla noba uyenyuka. Akhonto imbi elifini ingathi ngumuntu ongazazi uba uyifuna ntoni na ebomini bakhe. In life you must know what you want. Life. Zazi uba ufuna ntoni. Ithi makhelwane zazi uba ufuna ntoni ebomini. But lo mfazi ithi iBhayibhile wathi esexakwane njalo uGehazi wathetha on his behalf. Wathi akanamntana. Because inyaniso njengoba uhleli apha phansi kukhona izinto ongenazo ofuna uba nazo. iBhayibhile lithi lo mfazi wathi so jonga ixesha lakhe wafika engenawuzibona enayo umntana. But iBhayibhile lithi le ndoda yakaThixo yathetha amazwi yathi jonga ke mfazi noba ukhangeleka ungathi udlulela ixesha, by this time next year uzaba nomntwana. By this time next year uzabe uphethe ntona usana. Namhlanje ndizoyitsho kule ndawo yaseHouse of Glory kukhona abantu uThixo azobanika izinto ezikhangeleka ungathi zidlulela ixesha. Namhlanje sizawurewinda ixesha sikubuyisele exesheni khona ukuze ukwazi ufumana izinto ekudala uzidinga. Udinga ukurewinda ngoba xa uzijonga ukhangeleka ungathi udlulile ixesha. Namhlanje siza kurewinda sikubuyisele exesheni ngoba ayikho into emnqabeleyo uThixo. There is nothing that is impossible to our God. Njengoba uHana wayefuna umntwana etempileni, uThixo nasebusuku unako ukunikeza umntwana, unako ukunikeza into oyifunayo. iBhayibhile lithi wothuka lo mama ngoba uzibona edlulela ixesha. Selengami. Mamela ndikuchazele. Jonga ungabothi xa usendlini kaThixo.
uthi sowudlulelwe lixesha. Because anything can happen. God is not the man that he should lie. Akuthethileyo uyakwenza uThixo. Athe kuzakwenzeka. Yintoni leyo ukhula uzibona uyiyo. But namhlanje ngizomemeza ngegama likaYesu. Ngizothi laa nto wawukhula uzibona uyiyo emveni kobusuku uzaba yiyo ngegama likaYesu. Laa nto wawukhula uzibona uyiyo ngokwekhaya lakho izaba khona ngegama likaYesu. Ngoba uThixo akadlulelwa xesha. Bathi andiqonda uba ingaphinde ilunge le meko. Idlulelwe lixesha. Abantu namhlanje ndiyayazi uba kokwenu njengoba uhlele apha phansi une-fears uba abaphambili kunawe batshata babuye emitshatweni. Ucimfana nawe xa ungenile emtshatweni kuzawuba njalo. But namhlanje sizonqanda loo nto. Sizothi wena sizakufaka exesheni lakho. Once wangena ngexesha lakho akukho mthakatho ozokukhupha kule ndawo ufuna ungena kuyo. Akukho gqwirha eliza kukhupha kule ndawo ufuna ungena kuyo. Le nto ufuna uba yiyo uzaba yiyo. Wathi jonga ke mna njengomprofeti alisebenzi ngexesha. Kwilizwe likamoya ngeli xesha uzabe sowunawo umntana. Uzabe somphethe. Yabo njengoba ulapha uzikhuphe ngengqele kubanda. uThixo akawalibala amadinga. uThixo akasoze akwenze ube inhlekisa phakathi kwenjaba zakho. Soze uThixo akwenze ube into yohlekisa phakathi kommelwane bakho. Laa nto wawukhula uzibona uyiyo uzaba yiyo. Into sizawuyenza namhlanje siza ku-injecta kwilizwe likamoya uba iphupha lakho mawulizale. Uba awuzali siza kuphusha ngenkani so that ukwazi uba yile nto ufuna uba yiyo ngenkani. Uba kwakwenu bebekhula abantu bengamanxila kuwe sizayinqamla loo nto so that inzala yakho ingabi ngamanxila. By this time next year kudala ulilinyembezi kudala but is secret khona ukuze kukwazi uthethwa le declaration kwanyanzeleka uba lo mfazi alahlekelwe kukwakha igumbi eliphezulu for the man of God. Ayikwazanga uba ithethwe le nto kungabikho nto oqala yamlahlekela qala. Kuqala kwakhona into emlahlekelayo umfundisi uBholothi. Lo mfazi kwanyanzeleka uba makayothenga istena. Kwanyanzeleka uba makakhe athenge namazinki. Kanti ngapha kwezi zinto azithengayo kuleli ntsikelelo yakhe. Sometimes in life it is important uba ungajongi apha phezu ko-200 onikela ngayo but ujonge ifuture yakho. Jonge ifuture yakho. Kwathi mfazi andiyikholelwa ke le ngoba ixesha lam ndikhangeleka lidlulile. Yabona namhlanje ndizothi kuwe alidlulanga ixesha lakho. uThixo uzaphinda kukhumbule kwakhona. Uza kukhumbula uThixo ngoba inceba yakhe iza kwenza uba nababecimfana wena uphelelwe. uThixo akuphakamise phambi kwabo ngoba xa uphambi koThixo awuphelelwa. Yabona xa ulapha funeka uyazi uba anything ebomini bakho can happen. God can change your situation at any given time. Amen. Lift up your hands. Say, Lord Jesus, change my situation. In the name of Jesus. Come on, I can hear you. Say, Lord Jesus, change my situation. In the name of Jesus. Kudala msogola. Dala msupega. Namsanje. Kaundihlekise Thixo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Change my situation. Change my matter. In the name of Jesus. Amen. So lelixesha Bishop. Lo mfazi wabona kukhona into eshukumayo kuye. Kanti ufikelele ixesha lentsikelelo.
Yabona akufunekanga upanike xa ulapha endlini kaThixo. Intsikelelo yakho izawufika. Suwara ngabantu uThixo abasikelele phambi kwakho ufike sebelapha. uThixo uza kusikelela ngexesha abanye sebanikile izinto zabo. You need to understand ubana izinto zethu esiziodileyo kuThixo azifani. Therefore lentsikelelo uThixo azasinika zona, ukulinda kwethu kuye uThixo akuzufana. In the Bible, when you are in the house of God, you need to be patient. Don't panic. Don't panic. Because uThixo akawanibala mathika. Na iBhayibheli lithi lo mfazi wakhulelwa. Yabona njani kulapha namhlanje? Enye yezinto ezawusenza xa sithandaza ngo4 ekseni, uzabe ukhuleliswa okanye uzaliswa izinto ebedala uzikhulela. Because njengoba ngoku siminyanga yesithoba, prophetically siminyanga apha abantu kufanele babazala izinto ekudala bezilela ku2022. Andiyazi uba yintoni bukade uyilile ku2022, but kulo nyaka kufikelele uba uzaliswe ngentambiso kaElisha. Ukwazi utyhilekelwa umprofeti uThixo ambeke phansi kwakho. If you are here tonight, the only thing you must ask God ngayo, ungalandeli, ungatyhilekelwanga kumprofeti. Yabona ngoba imistake eyenzekayo emabandleni namhlanje ukulandela ungatyhilekwanga. That's why ungazikoneliseka sowukhona kule ndawo. Isizathu salonto kungoba awutyhilekelwanga sowulapha ngaphakathi. But namhlanje into esizoyenza nesizokucebisa kuyo yinto ethi solandela ungatyhilekelwanga. And number 2, zibonele ngokwakho uba ngubani lo umlandelayo, ungevi ngabanye abantu. Because xa usiva ngabanye abantu, they might give you a wrong version ongayibonanga wena. Wabuza uYesu ngenye imini wathi abantu aba bathi ngingubani. iBhayibheli ithi bamtolika ngohlobo ezahlukeneyo, but noPeter wabane yakhe ihlobo atolika ngalo. Wathi ke wena you are Christ, the Son of the living God. Wena unguye uKristu, unyana kaThixo. Uthi uYesu xa ephendula, lento uyithethayo ayisuki kuwe Petros, ayisuki kuwe, and ayombulwanga inyama negazi. Because i-encounter onayo ngomntu ome phambi kwakho iyawusoloko isizisa isityhilelo esiza kuthatha sikususe kwilevel okuyo sikufake kwenye level. So uva ngabanye abantu, iva ngawe. Indoda bishop bathi bayibuza kuthiwa jonga uYesu uphilisa ngemini yeSabatha. uYesu unje nanje uthe angayakhi izaphinda ayidilize ngeentsuku ezintathu. But ngiyayithanda le ndoda ithi iBhayibheli impendulo yayo yathi ndiyaniva niyathetha, but mna ndihlangane noYesu ndingaboni, ngoku ndiyabona. Enye nenye andiyazi. So balekile uba wena uzibonele kwakho. Uconvinced ngabanye abantu. Uconvinced ngabanye abantu because bangaconvince abanye abantu kanti baqhomfa izinto ezinhle ezapha kubo. Ngoba sometimes idla ngoyisholo nasenkonzweni nithi ayisingabo bonke abantu abazenkonzweni, abanye bezela ubumnandi, abanye beziswa zingxaki zabo. Kusona kwenzeka aba baziselwa ubumnandi enkonzweni, they might disturb you, ungakwazi ukuyibona into efunayo songaphakathi. Wathi soba uyagula umntana, ithi iBhayibheli wafa ngoku uThixo ebesemnikile. Waphinda wenza njani umntana? Wafa. But lo mfazi ithi iBhayibheli wabaleka, wathumela isigidimi wathi
amalobiza i-servants phaya zize namadoda sizabaleka siye kumprofeti. I-problem yakho wena usabalekela kwi-peers zakho. Ngexesha uThixo sekunikezile umuntu obalekela. That is a problem ebantwana abaninzi. I-problem yakho uthi sowusendlini kaThixo ubone abantu bobalekela, but uThixo has given you umuntu wobalekela, so that whenever you are encountering the problem, lo muntu abe ngumuntu ozokwazi ukukusombululela, because lo muntu kukhona izinto azixwayisiweyo ongenazo wena. Suka yabakaso lo akathala buziswe ichomi yakho kule ndawo. Ithi ndiyabulela chomba undifakele ngaphakathi ecaweni. Thatha nali chaina lakho uhambe nalo. Ngoba ndizawuziyela kuThixo. Andisadingi suka nguwe friend yami. Ndiyabulela uba undibonisile house of glory, kodwa ngoku ndizawusikhonzela. Ngoba uThixo ndifuna umbona ngokwakho. Ndifuna ukumbona ngokwakho. Indoda ithi iBhayibhile ngenye imini yathi kugcwele isihlwele bishop, but yabona sigqibe enhlizweni yakho. Ngexesha isaziwa ngoba uthi rhafu yabantu, but enhlizweni yabo yathi I don't want people abazawundibikelela ngoYesu. uYesu ndifuna ukumbona ngokwami, andisafuni umboniswa ngabanye abantu. iBhayibhile ithi le ndoda yayifutshane ngesithoba, but he made an effort yoba akhwele emthini so that he can see Jesus. Ngoba abanye abantu bangakwenza ungayiboni le nto ufuna ukuyibona. Bangakwenza ungayiboni, but ndiyamthanda uYesu. Waxa sebona i-effort yale ndoda. Don't worry, sizawuhamba ngolu hlobo sisebenayidwa ngeyi-effort oyenzileyo. Therefore Zakheyi emthini, and xa usehla mthini Zakheyi, andisafuni nje uba wehle phakathi kwale ngingini. Ndifuna uba ndiyolalisa kwakho, ngoba usindiso lufikile kwakho. Namhlanje ndiyamemeza ngegama likaYesu, nantoni yakudala uyithandazela mayifike endlini yakho. Nantoni yakudala uyinqinela phambi koThixo mayifike endlini yakho. Nantoni yakudala uyifuna phambi koJehova namhlanje mayifike endlini yakho. That's why iBhayibhile izothi when you are weak it's when you are strong, when you are poor it's when you are rich, because Christ's salvation sayifikile. Nantoni na oyidinga iyafika. Sala phansi kumprofeti, ngoba umprofeti besimakhele igumeni phezulu. Mamela, kukhona izinto onganawukwazi ukumchallenge ngazo uThixo ube wena ungakhange walahlekelwa yinto. Awunawukwazi uba uThixo umchallenge kube kungekhonto ukhe walahlekelwa zizo ngenxa kaThixo. That's why abantu abaninzi bengakwazi ukukhululeka. It is because bathe sebefikile endlini kaThixo abafuna ulahlekelwa. And emehlweni kaThixo bishop, in fact engqondweni yabantu, mfundisi uMagqazolo, xa ukhupha endlini kaThixo engqondweni yabantu, in fact not nasendlini kaThixo, xa ukhupha nakwaShoprite uyalahlekelwa, but ngokaThixo xa ukhupha uyakhela. Inkinga yabantu bathi sebekhona ngaphakathi bathi babenentandabuzo, bangafuni ukulahlekelwa bazokwazi ukubona inceba kaThixo. Soze uThixo akuse kwenye level ungakhange qala walingwa qala. God doesn't use people angakhange wabatesta qala. Ungaya naselizweni kaThixo naseBhayibhelini uThixo noAbraham uthe ukuze akwazi ukubabona uba ngamadoda awathembileyo wathi Abraham thatha umntwana umsentabeni yaseMoriya. God cannot trust you engakhange wacikita qala.
iBhayibheli lithi wathi sofa umntana wabaleka waya kumprofeti. Therefore xa efika kumprofeti iBhayibheli lithi wambona esiza kude. Wathi Gehazi mkhawulele. Gehazi enza njani? Mkhawulele. uThixo makakhawulele nakweyakho ingxaki. Makakhawulele uThixo nakweyakho nakwelakho iphupha. uThixo makakhawulele nasebantwaneni bakho abatya utywala. uThixo makakhawulele nasemtshatweni wakho. Makakhawulele nasemsebenzini wakho uThixo. Lift up your hands. Khawulele Thixo. In the name of Jesus. Khawulele Thixo. In the name of Jesus. Amen. Mithandazo esizawuyenza. But ufuna uhamba nawe slowly. So that xa sisenza as declaration ngo-2 o'clock ube u-understand uba unazo i-prayer points ozothandela phezu kwazo, ozothandaza phezu kwazo. Na iBhayibheli lithi wambone sekude. Wambone sekude. Wathi Gehazi mkhawulele nakuya isiza. Umbuze uba yonke into ilungile na. Wathi mbuze ask uba yonke into ilungile na. Abantwana uright endlini umntana. Umyeni uright na endlini. But ngiyamthanda lo mfazi. Ngexesha kukhona ingxaki endlini. Ngexesha kukhona inhlungu endlini. Impendulo yakhe umprofeti uMafilika uthi xa ebuza uGehazi uba yonke into ilungile na, uthi yes Gehazi, all is well. All is well. Ngiyamthanda lo mfazi. Akajongi isituation yakhe, akajongi isimo sakhe, akajongi inyembezi zakhe, but kwiinyembezi zakhe uthi all is well. Ebuhluphekeni kwakhe all is well. Eburejecteni kwakhe all is well. But all is well. Ngoba mamela. Uthi kuGehazi all is well. Uyayazi uba why esithi all is well? Ebulifini bajonge abantu bokhalela. So khalela kuGehazi. uGehazi xa u-appearisha phezu koGehazi iba right. Ngexesha ungemnandanga but iba forced ube right. Iba forced ngenkani ube right. Xa u-appearisha phambi kwala boyfriend yakushiya nabantwana iba right. Sufuna ukuvela uphelile ngawo. Iba ne-attitude ethi le ndoda eyandivosayo xa indibona mayivele ndi-right. Sayidibana nami emolo. All is well. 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 Abesithi awusoze wakho umzwa kwenu. Xa uvela phambi kwabo vela uright. Usithi all is well. All is well. Sizawakha umzi usekhaya. Vela usithi all is well. Vela usithi all is well mama. Sekungekho kudla ekhabhathini wathi uthi all is well. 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 All usithi ndiyangena ngegama likaYesu ngoba all is well. All is well ebomini bam. I was not born to be the failure. I was born to be the head. Apho ndihamba khona ndizawuba yiwina. All is well. Avele sitho ukhalela koGehazi. Mantenge uyayazi mama, kukho abantu ongathi xa uphokoza iinyembezi zakho kubo baphoxeke babe disappointed ngoba ubuyi-role model kubo. Kukho abantu ongathi xa ubaxelela iingxaki zakho baphoxeke babone ubomi bungeyonto because ubuyi-role model kubo. Therefore don't cry to anyone. Bajonge abantu bolileyo.
Don't share your problem. God has given you someone over ukwazulilela kuye. That's why iBhayibhile izothi izanonke nilibulelekayo ngomthwalo ngizamnikeza ukuphumla. Why? Because abazukhalela ebafundini but bazawukhalela kuYesu. uThixo usinike uBishop Ngexesha esizawukhalela kuye. But yamthanda ithi iBhayibhile waxa efika kumkhonzi kaThixo engachazanga apho, wafika waqubuda phezu kwakhe, waqubuda. Indoda uElisha wabona uba izinto azilunganga kulo mfazi, wathi jonga Gehazi, thatha nansi indonga, because uthe sofa uba umntwana ufile. Kwathiwa ke thatha nansi indonga Gehazi, ukunika le ndonga wamnika the prophetic instruction, because when you are in the house of God kukhona i-principle okanye i-methods ozozinikezwa nguBishop sowulapha endlini kaThixo. Now it is important that when you are going outside, go and apply those methods, because the instruction iphumile yathi go and do ABCD. Soze ubomi bakho buhambe kakubi ukwazi ukubamba i-methods ozinikwe indoda kaThixo. Wathi thatha nansi indonga. iBhayibhile ithi wasothatha indonga. Yathi instruction yokuqala, endleleni uzungabulisi muntu. Wathi ndiyakwazi uGehazi, uyathanda uba uvele, but endleleni uzungabulisi muntu. 2, nokubulisayo uzungavumi, because you are carrying an assignment. Hallelujah. You are carrying assignment. Njengoba usiya phaya awuyanga ukuzimela wena, but uyopresenta i-assignment endikuthume yona. Now aba bantu bazawuthi kuze bakwazi ukukuhlonipha bakuhloniphe ngoba i-assignment oyenzileyo uyifulfillile. ngoGehazi uthetha esuka ecan'kwe indoda kaThixo wasibona namandla. That was a problem. Wasibona enamandla, but forgetting into yobana la mandla akulentonga kukhona umuntu amthumileyo ngayo. Elifini ungabohamba yokukholwa ucimfana you can do everything. You must know uba uThixo is not a man that he can lie. Ukhona umuntu ambekileyo ngaphezu kwakho, so that la mandla azowafaka kuwe kuvele uThixo athume yena kuwe. Awudivanga? La mandla alapha azawuvela xa ushumayela mfundisi uMaqazolo. Akuveli wena phese, but kuvela uThixo kaBishop Ngexesha kuwe. Hallelujah. Manphindi jonga simplify le ndithethayo. Yabona xa ubonile okanye xa usenza kakuhle mfo wena, xa usenza kakuhle akhe eveza iwabo. Abantu abaninzi elifini bapheza besendlini kaThixo balibala uba there is a greater mantle uThixo abanikeze yona. Zawahamba nawe ngolu hlobo, wathi sefikile wayibeka intonga akavuka umntwana, because apha endleleni uhambe ebulisa wonke umuntu, kanti ngeli xesha uhamba ubulisa wonke umuntu kukhona izinto ezikulahlekelayo. Apha endleleni uhambe uchaza uba I'm the man, I'm the lady, what kanti kukhona izinto eziphoxekayo endleleni yakho. So you need to be careful. You need to be careful. Xa uThixo
kobomi bakho. You need to understand ubana imagine iyakwazi ba isuke xa ungakwazi ukuyihlonipha. Let me simplify this. I-covering iyakwazi ba ingakusebenzeli xa uyused kuyo. That's why never be used intambiso yendoda kaThixo. Because the minute uba used intambiso ayisoze ukusebenzela. Siyavana gehazi. Ndithetha nomnye uGehazi, ba uGehazi makaphinda jike abuyele kulo muntu ebemthumile. Jonga kukhona impazamo azozenza ezizakuthatha uba uphinde ubuyele kulo muntu ubumjongele phansi. Never ever look down to the man of God. Amen. Amen. Ebomini bakho ungazuyenze loo nto yoba ujongele phansi umuntu kaThixo. The same person ubumjongele phansi kuza kwenzeka isimanga kuwe uThixo aphinda akuthathe back. Imagine amazwi ubuso wathethile angakwaziyo ukureverseka because amazwi ayahlala. Sakwazi ukucima ulwimi. Kwanyanzeleka uba uElisha aphinde aye ngokwakhe. But yamthanda uElisha ithi iBhayibhile wathi efika wabakhupha bonke phandle. iBhayibhile lithi wahlanganisa ubuso bakhe nobomntwana. Wahlanganisa umlomo wakhe nomntwana. Wahlanganisa inyawo zakhe nomntwana. iBhayibhile lithi umntwana wathimla kakasiphethe waphakama umntwana. Because ukhona imiqondiso ozothi ngexesha ubudelele uThixo azise lo muntu ubumdelele azokwenzela lento uyifunayo. Izinto ufelishe kuzo ukhona umuntu uThixo ambekileyo azomsebenzisa khona ukuze sikwazi ukuphumelela. Never underestimate anyone othume nguThixo phambi kwakho. Andikhathali noba umazi kangakanani na, andikhathali noba umqhele kangakanani na, but once uThixo wamisa phambi kwakho, honor the vessel uThixo ayibeke phambi kwakho. Honor. Honor bazalwane. Yabona ngoku uSathana uphume uphulo bishop. And njengoba ephume uphulo uSathana